Hola, ¿qué tal? Rescatadores y rescatadoras de electrodomésticos. Bienvenidos una vez más a su canal de reparación de electrodomésticos residenciales. Hoy estamos con este refrigerador cuya marca no interesa, que es de 2 puertas. Y según la señora, ha estado haciendo un ruido un poco raro. Además, tiene hielo en la parte de adentro, de arriba del congelador. Vamos a diagnosticar qué le sucede a este refrigerador. Y si la señora, después de nuestro diagnóstico, acepta que hagamos la reparación, la intervención o lo que sea necesario, hablando desde el punto de vista económico y si es factible hacerle una reparación o, como dice ella, comprar uno nuevo quizás, entonces tendremos una segunda parte de este vídeo que quizás la coloque aquí mismo en este vídeo al final, o igual hagamos otro vídeo para que no sea tan extenso. Gracias por tu elección, gracias nuevamente por estar aquí, y si eres nuevo en este canal te invito a que te suscribas y le des a la campanita que aparece aquí debajo para que te lleguen las notificaciones de nuestros vídeos y seas de los primeros en verlos. Entonces, sin más preámbulo, vamos a mirar este refrigerador en el área del congelador, que es la parte que nos interesa. Vamos a abrirlo. Vamos a mirar un poco hacia el interior. Déjame ver si puedo buscar una luz extra por acá. A ver. Bien. Aquí tenemos mi linternita. Si se me escucha la voz un poco diferente, mira el hielo allá. Es porque me he puesto una mascarilla. Siempre en todos los videos yo recomiendo ponerse mascarilla para trabajar lo que son los refrigeradores y además las secadoras. Sobre todo eso. Vea, mire cómo está el hielo allí. Sí se ve, ¿cierto? Toda una estalactita. Bien, eso ya nos está dando una información, pero ese es el hielo. Bien, de acuerdo. Ahora vamos a ver si hace un poco de ruido. ¿Dónde está el ruido? Porque yo no escucho ruido alguno. Simplemente se escucha solo el ventilador, que está, mira cómo está aquí, partículas de agua congelada. Vamos a extraer el depósito. Al parecer el ice maker está trabajando bien porque mira la cantidad de hielo que tiene. Pero vamos a consultar, vamos a ver qué pasa con el ice maker, que además está en on, es decir, está encendido. Vamos a extraer el depósito del hielo para profundizar un poco más en la búsqueda. Mira, casualmente el ventilador se ha detenido. Como puedes escuchar, hay un absoluto silencio. Si sabes por qué el ventilador se ha detenido, o si tienes alguna idea de por qué se ha detenido el ventilador, que no sea que esté estropeado, obviamente, lo puedes dejar acá en los comentarios. Te recuerdo que la puerta está abierta, ¿vale? Bien, pues vamos, como te decía, a profundizar un poco más. Vamos a observar acá, déjame ver si puedo ponerle luz. Eso es. Observa cómo está el hielo acá. Veamos acá arriba. También tenemos formación de hielo acá arriba. ¿Lo ves ahí? Y tenemos, vamos a ver si se logra apreciar acá, formación de hielo también, ¿ves? Entonces, aquí ya podemos establecer rapidito, así rapidito, una conclusión. ¿Ves el hielo allá en ese tubo? Míralo acá. Ese es el tubo del dispensador de agua para la fábrica de hielo o el ice maker. Observa cómo está el hielo ahí, ¿ves? Voy a torcer un poco la cámara a ver si podemos desde este ángulo que se vea más la punta del tubo. Ahí está, ahí se ve la punta del tubo. Ya con estos argumentos, es decir, solamente con mirar, no tenemos que ir muy profundo, solamente con mirar podemos establecer una conclusión que te voy a dar en breve.
Pero antes vamos a tratar de forzar un poco el ice maker. Vamos a tratar de que el ice maker se le haga un reinicio. Es importante hacerle reinicio al ice maker porque te recuerdo que la señora nos comentó que estaba haciendo ruido y necesito saber de dónde es que viene ese ruido, porque hasta ahora el refrigerador está trabajando perfectamente. Cuando digo refrigerador me refiero a lo que es el equipo como tal, no al ice maker. Vamos a tratar de ponerlo en reinicio. Para reiniciar este ice maker vamos a mover la palanca 3 veces a ver si funciona o si no funciona, porque existen algunos que no funcionan, pero vamos a moverla. La empujamos 3 veces. He colocado esta sartén porque como que había sacado el depósito, pues entonces para que algunas partículas de hielo, es decir, algunos cubitos de hielo, pues caigan en la sartén. Tú puedes colocar lo que tú desees. Entonces ahora vamos al proceso para tratar de hacerle un reinicio, es decir, tratar de forzar que el ice maker nos dé el hielo sin tener que esperar el tiempo que a lo mejor nos queda pendiente 1 hora o algo así, pero no deseo eso. Como te decía, regularmente a este tipo de ice maker, para reiniciarlo se le mueve la palanca 3 veces, es decir, vamos a empujarle la palanquita. Entonces vamos a ver si el ice maker se reinicia de este modo. Y para eso voy a apagar, voy a engañar el sistema, porque muchas veces los ice makers, si tú no apagas, no simulas que está la puerta cerrada, pues no tienen alimentación de electricidad. Entonces vamos a esperar a ver qué es lo que hace el ice maker, si se reinicia o no. Pues mira, parece que no se reinicia. No obstante, vamos a hacer una pequeña verificación. Mira, cuando el ice maker se va a reiniciar, él tiene aquí debajo una resistencia eléctrica. ¿Ves? Esa cosa de metal que ves que está ahí. Bien, es una resistencia eléctrica. Pues con mucho cuidado voy a tocarla, no voy a hacer que me queme. Vamos a ver. La luz la apagué con mi brazo, pero a ver la resistencia. Mira, la resistencia está completamente fría. Vamos a intentar entonces reiniciar de este otro modo. Lo apagamos. Apagamos acá. Y vamos a dejarlo un rato en reposo. Es decir, que vamos a esperar unos 2 o 3 minutos que no van a aparecer en el video, pero sí lo voy a dejar ahí en reposo. Vale, ya ha pasado un tiempo prudencial. Y pues vamos a ponerle en on. Y esperemos que ahora sí funcione. ¿Por qué me interesa mostrar el ice maker? Pues porque tengo la corazonada, no tengo la certeza. Tengo la corazonada de que algo pasa con el ice maker también. Si la señora dice que está haciendo ruido, pues hay que esperar a ver. Lo que no podemos es venir y cambiar la válvula del agua o el tubo. Bueno, ya te estoy dando algunas ideas. Aquí hay 2 cosas que debemos cambiar. Ya que me metí en el tema, pues vamos a meternos. Una es el tubo, espérate, déjame activar la luz. Una es el tubo, porque ese tubo que está ahí está demasiado corto. Y como que el tubo está demasiado corto, antes cuando la válvula cortaba no había problema, pero ahora que la válvula no corta bien, pues entonces el tubo gotea, y por ese motivo es que tiene todo ese hielo que podemos ver ahí que se ha formado, ¿ves? Y obviamente tenemos que cambiar la válvula del agua que se encuentra en la parte trasera del refrigerador, porque si no fuera porque la válvula del agua estuviera estropeada, es decir, el solenoide se mantiene abierto, no cierra correctamente. Al no cerrar correctamente, pues obviamente deja que pase partículas de agua
y va goteando y goteando y goteando, y con el tiempo sucede esa formación de hielo de la que estoy hablando. Pero tenemos que esperar a que el ice maker se active para ver cómo es que funciona. No podemos hacerle otra cosa. Lo apagué, lo encendí, traté de reiniciarlo, no se reinicia. De ese modo que hice de pulsar las 3 veces. Entonces, ahora vamos a esperar a ver qué es lo que hace. Lo apagué, lo encendí, como viste. Y vamos a ver si quiere. Como decía, voy a tocar acá la R, es decir, la resistencia, a ver si se calienta o qué. Mira, está fría. La resistencia tiene que calentarse. Si no se calienta la resistencia, entonces ya ahí tenemos un problema. Pues como se dice en inglés, time is over. El tiempo ha concluido. Y mira, no se calienta la resistencia. No es que no se caliente, no está ni tibia está esa resistencia, cuando tiene que estar bien caliente para poder despegar el hielo que tiene acá. Entonces la pregunta es, ¿por qué tiene hielo el depósito? Cuando ya estaba renunciando al ice maker, parece que ahora se está reiniciando. Vamos a acercarnos a ver si se puede escuchar extra, además del ruido del ventilador, a ver si se escucha el sonido del ice maker. No se puede escuchar, pero voy a pegar un brinco aquí si me quemo el dedo. Así que vamos a ver. Mira, la resistencia no está ni tibia, pero sí el ice maker sí está haciendo ruido. Entonces vamos a esperar un ratito más. Venga, a ver si se reinicia, porque me interesa saber si se mueve o si no se mueve. Y esto no tiene otra técnica que yo conozca. Es decir, yo no me puedo meter en la tarjeta y decir, bueno, voy a activar el reset o a resetear o a reiniciar el ice maker. No, esto o lo apago como le dicen, o le muevo la palanca 3 veces. En algunos modelos es factible, aquí al parecer no funciona, y entonces tenemos que esperar a que él se reinicie. Obviamente yo esto lo voy cortando para que no tenga que extenderse tanto el vídeo. Pues nada, ha pasado el tiempo prudencial para que el ice maker despache el hielo que tiene acá adentro. Sin embargo, no ha sucedido. No da el hielo, no calienta la resistencia. Quiere decir que en un punto de su proceso él se ha detenido, y aunque él hacía el ruido que te mostré, no tiene la capacidad de despachar el hielo, y por tanto, si no despacha el hielo, tampoco saca fabrica más hielo. Y desde luego el agua, pues ya viste el resultado con el tema del agua. Y me acaba de informar la señora, esto yo no lo sabía, por tanto no podía mostrarlo. Me acaba de informar la señora que en el día de ayer el ice maker no estaba produciendo hielo. Por tanto, tenemos que remontarnos al día anterior. Quizás ese hielo que nosotros vimos en el depósito de hielo sea un hielo antiguo. Es decir, que no es de ayer ni es de ahora. Solo que me confundió. Por eso es que al inicio del video te comentaba que estaba haciendo hielo. En fin, que visto lo visto, tenemos que reemplazar la válvula del agua, el ice maker, y a ese tubito que no tiene ningún tipo de problema porque el agua está viniendo a través del tubo. Como que está tan cortito, para evitar que haga cualquier tipo de goteo, voy a aplicarle un adicional o a colocarle un tubito un poquitito, es decir, 1 pulgada, un poquito más largo. 1 pulgada solamente sería suficiente, de manera que si tiene goteo caiga dentro del ice maker y no se reparta por todo el congelador,
¿Por qué? Porque puede dañar cualquier otro componente, quizás. Bueno, muchas gracias por llegar hasta el final y dale un like a este vídeo si es que te ha gustado o crees que te ha sido útil. Ya veremos si aceptan que realicemos el trabajo o solamente dejamos el vídeo en lo que es el diagnóstico. Pero recuerda siempre que un buen diagnóstico es la garantía para una buena reparación. Así como que es importante saber, pero es más importante lo que haces con lo que sabes. Hasta el siguiente vídeo.